Tuko karibu kutamatishia. Na tunapotamatishia ni tujue kwamba Mungu ametukumbuka. Ukiwa umesimama tu hivyo, weka mkono juu nyuma, halafu msalimie jirani yako. Na halafu niambie utasalimia nani? Pastor ni mwagwa. Pastor Ani umefaili hapo. Ukiwa umesimama nyosha mkono msalimia aliye nyuma yako. Na akiguza mkono yako ujue hajaokoka, hayuko sawa. Kwa maana hasemi ukweli. Hasemi lile lililo sawa. Hata nikisimama mbele ya askofu alafu nami nisalimie aliye nyuma yangu, salamu hiyo ni ya tizamo ama kuangalia pekee. Salimia aliye nyuma yako atakana kwamba hakuoni. Na hapo nafikiria ndipo watu walisema tosheleka, ridhika. High five. Sasa mtizame, muangalie, muone, msalimie high five ya 5. Mwambie siku anadhania mkono hiyo ni yako. Ukiona mtu ambaye hakusalimii jua hajafurahia furaha ya Mungu. Kwa maana hapa tumesalimiwa salamu ya Mungu. Tumebarikiwa. Salimia wawili watatu. Wawili watatu. Waambie najua kuna nafasi ya kurudi tena. Tutarudi tena. Kana kwamba umefurahi tunaweza ongezea siku 2-3. Lakini kwa maana hamjafurahia, hamjafurahia na hata hamjibu, kwa hivyo siwezi pata motisha ya kuongezea siku, kwa sababu ya vile mumekasirika. Hata Pastor Dani mshuhuda ya kwamba hamjafurahia, hamko sawa, mjafurahia. Kama umefurahia weka mikono yako pamoja, sangwe na vigelegele kwa Yesu. Na sauti inaosikika vyema. Kama unaweza pendezwa na kukaba, ongeza sauti. Pengine ni mwaka ujao. Mungu abariki. Na watende mema. Nimefurahia na nimejua ya kwamba mmefurahi. Wangapi wangependa kuongezewa siku? Piga makofi iliyo sawa. Hiyo mwaka ingine tufanye siku 4. Nimeongeza 1. Next year nimeongeza siku ingine 1 juu. Na mfike mapema. Hallelujah. Wacha tuhubiri tusikie bingu itakavyojibu. Kwa maana Mungu ananena. Na huwa anenei watu waliokasirika. Mungu wetu ako na furaha kubwa. Mungu wa madhabahu haya amejaa na furaha. Kwa hivyo uso yako ikikujamana, Roho atasema mapema. Kwa hivyo ufurahie, utabasamu. Kwa maana maandiko yanasema tukae tukiwa na furaha kwa sababu ya Bwana. Jinyooshe vizuri, wache kuchokelea. Kwa Pastor Dan. Pastor Dan. Ni hiyo. Jo hapa tufanye tease kidogo. Tufikie pastor wa tease na mazoezi. Pastor wa gym ni ahorero rohe. Wa majim. Muhorera irohero wega. Pigie makofi. Nigetha matige gucunga. Waache kutulia hapo kama ni kusinzia bana. Thank you. Haya, tusimame wale wameketi pale chini. Walioketi tunaomba msimame. Tafuta a free space. Look for a free space. Tafuta nafasi. Look for a
Free space. Haya, nyorosha tu mikono hivyo, weka mikono straight. Weka mikono straight. Haya, uganisha miguu yako, miguu ishikane, miguu ishikane. Nyitani ya maguru, nyitani ya maguru. Miguu ishikane. Haya, mikono iwe straight. Mako urekererie ogwo. Ona ni aruta nguo. Aturute magoti. Oh. Haya, nataka sasa twende breathe in. Vuta ndani hewa. Mara ingine. Mara ya mwisho kabisa twende 1 2 3. Chini kwa chini. Kedere ria maraikuruka. Chini kwa chini. Chini kwa chini. Ni ndirarora. Chini kwa chini. Chini kwa chini. Ikuruka ifio. Chini kwa chini. Chini kwa chini. Kama maragikara thi fio. Haya, swingia hapo, swingia hapo. Vizuri. Swing hapo. Pastor Rusi uko sawa? Usishindwe na Pastor Rusi. Thank you. Hey. Good. Horera i pastor ituruhi. Tupigia pastor wetu makofi. Riu aretagwo pastor wa gym. Atakuwa anaitwa pastor wa gym. Na mumuhurira ruhi rungi. Chapia makofi ingine. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mumuhurire ruhi rungi rwega. Tupigie makofi ingine. Tondu ni athomete githomo akarikia. Kwa maana amefuata, amesoma, amekamilisha. Na ni graduate last week Wednesday. Na ali graduate last week Wednesday. Muhurire irohi rwega. Makofi ya kilo. Haleluya. Muhurire irohi ruthaka. Ongezea tena. Na Ngai amwike wega. Na Mungu ambariki. Onake pastor Mwai eku. Hata Pastor Mwai. Onake ne graduate Sunday ariho. Ali graduate 2 weeks ago, mweke makofi. Noga kirathi kia Pastor Mwai. Lakini kirathi kia waga matiarutagwo gym. Darasa yao hakukuwa na mambo ya mazoezi. Wale ni teachings na lesson. Kule ni guthoma. Bwana asifiwe sana. Na nitumendete ni tondu wa Mwathani. Na tunashukuru, tunawapenda kwa sababu ya Bwana. Tuhurire Pastor Rusi ruhi. Pigia Pastor Rusi makofi. Tondu ni atutugite wega. Huyu ni pastor wa chapati, weka makofi. Muhurire irohi rwega. Makofi makofi. Bwana asifiwe sana. Amina. Na mumwire ni thengio. Atumwambie asante. Mwambie ni asante. Tuambie pasi asante. Jehova arokurathima. Arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Amen. Pastors awothe aria mathomithitie, watumishi wote ambao wamekuwa nafasi wakuwe hapa mbele, ndigetha twaria kirathimo iguru riao, hivyo tuweze kunena baraka juu yao, ndigetha kiugo kiria ngwaria unyite fiu na guoko gwaku, ndio uweze kukumbatia neno nitakalolisema, nitakalolihubiri kwa mawazo. Mundu wothe urugamite akarutana, kila mtu aliyesimama kwa nafasi kufunza, kufanya lolote lile, ukai haha mbere, yoni hapa. Haleluya. Nimukenetio ni urutani wa andu aya? Mmefurahishwa na mafundisho? Nimamuthomithetie wega? Mmefunzwa vizuri? ukai haha mbere mundu wothe urutanite undu. Jooni hapa wote ambao tumekuwa nafasi ya kufundisha. Haya, mabararirie imoko mumere nitumwendete. Inua mikono, sema tunawapenda. Jehova aromurathima. Jehova aromurathima.
na mumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayo. Amen, amen. Mahorere iruhi rwega. Nao nĩ mambararia moko mamũrathime na rona Mrs. Matheri ndatari kuo. Na wote wainue mikono pia waelekeze. Na thutha waya andũ arĩa othe me kitchen moke haha. Na nimeona ya kwamba hata wale walioko kule katika kitchen waambiwe waje. Arĩa matainũkĩte. Na inyuĩ ambararĩria ciana ici moko ayuthi aitũ mũmera nĩ tũmwendete mũno. Jehova aromũrathima. Jehova aromũrathima. Amen, amen. Andũ arĩa meri kwamo matirĩkĩtie kũruga. Wale wanapika bado wanaendelea kuandaa. No mbica ĩyo nĩ ingĩoima wega mena mĩtu moko. Lakini hiyo inaweza toka vizuri wakiwa chapati. Ona no moke makĩrĩaga cabaci. Wakuje na chapati. Ĩni. Moke yothe hatikage gũtigwo. Waje wote kusikiwe na mtu atakayeachwa nyuma. Kamuikara thĩ. Kwani umeketi? Itakĩrĩtie kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Bado baraka hajaachiliwa. Nĩguo Ngai amwĩke wega. Ndivyo Bwana watende mema. Tondũ kwĩrutanĩria kũnene. Kwa sababu ni bidii iliyo sawa. Na nĩngenete nĩ pastors arĩa makindĩirie. Na pia nashukuru kwa sababu watumishi walionyenyekea wakaajibika. Kuma rĩrĩa twaingĩrire magakirĩrĩria tu. Tangia wale ambao wamevumilia kuanzia siku ya kwanza hadi mwisho. Twetereire andũ a kitchen. Tunasubiri, tunagoja wapende. Kana matirĩ kuo? Ndio hawa. Kamamba gwĩthamba moko. Karĩo erĩ. Nĩ mathiĩ. Nĩ megũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ acio. Watasimamiwa na wao wengine. Nĩ marĩkia kũruga cabaci ciothe? Chapati. Cia rũciũ. Kana mũkũrĩa rĩngĩ andũ a Ngai? Haya. Nĩ mũkũheo. No nĩ mwaga gũcũnga. Mtapewa. Ona mĩgate ya rũciũ ĩkuo. Hata chapati ya kesho ziko. Na by the 3 tũgakorwo tũrĩkĩtie. Na pia tutakuwa tumetamatisha by saa 3. Tuhetwo nginya certificate. Tukiwa tumepewa mpaka stakabadhi. Ambararĩriai moko andũ arĩa mararĩ kitchen. Elekezeni mikono yenu kwa watu ambao walikuwa katika mere-inĩ tũkenete mũno. Tuseme tuambie tumefurahi sana. Nĩ mũtũrugĩire wega. Metupikia vyema. Jehova aromũrathima. Jehova aromũrathima na mumenyagĩrĩre. Jehova arotuma uthio wake umwarĩre na mukinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atume mũgĩage na thayũ. Amen, amen. Nĩ harĩ andũ angĩ nao metagwo gatekeepers, watchmen mothe. Kuna watu ambao wanaitwa walinda rango. Arĩa mararangagĩra muthenya utuku, arĩa mehomoke mamarũgamĩrĩre. Walinda rango wote wale waliajibika mchana usiku, wote mje hapa. Na tumere nĩ thengio. Na wamsimamie pia wengine ambao hawako na tuambie asante. Thigari itarĩ rithathi nĩ ihinda rĩanyu. Unajua hawa ni askari ambao hawana ona juguma matirĩ aya. Hata juguma, haleluya. No mena kiugo kĩa Ngai. Lakini wako na neno la Bwana. Nikio mararangagĩra nakĩo. Ndio walikuwa wanalinda nayo. Mararangagĩra na kiugo kĩa Ngai. Walilinda kwa neno la Bwana. Ngai witũ aromũrathima. Mungu abariki. Mambararĩriai moko mũmera nĩ mũtũrangĩire wega. Nyoosha mikono, sema umetulinda vizuri. Jehova Ngai aromũrathima. Jehova aromũrathima na mumenyagĩrĩre. Jehova arotuma uthio wake umwarĩre na mukinyagĩrie wega wake. Jehova aromutirĩra gĩthithi gĩake na atume mũgĩage na thayũ. Rĩu kĩrore na gũkũ inyuothe, Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Mungu kwa ajili ya huruma na rehema zako. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wendo ũrĩa wonekanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Asante kwa ajili ya upendo ulioonekana kwa madhabahu haya. Andũ aya marutĩte wĩra marĩ teamwork. Watu hawa wameajibika, wamefanya kazi kwa umoja, kwa uwiano. Gũtarĩ ngarari.
bila ugomvi yeyote, na gutire thina wonekete, hata ukuna ubaya uovu wowote umepatikana, gutire irio cia kuria ciagite, hakuna vyakula vilivyokosa, ne marutete wira muthaka, wametekeleza kazi nzuri, tugathomithio na tukanyita, mafunzo yaliyo sawa na tumekubatia, na tukarangirwo wega, na pia tukalindwa vyema, ne tuhostetwo wega, tumeweza kuhifadhiwa sawa. Ritwa ria Ngai rirogocwo, Jina la Mungu litukuzwe. Ndaria kirathimo iguru ria wira uria rutikite iguru ria andu aya, na nena baraka juu ya wapendwa, ana kazi iliyotekelezwa juu ya wapendwa hawa, ndukanae kuriganirwo nio, usikubali kuwasahau. urutani uria marutanite ni ugocithitie ritwa riaku, mafunzo ambao wameweza kutekeleza imeweza kutukuza jina lako, na ni ugutuma anake aitu na iritu aitu magacire wega-ini waku, na utaweza kufanya vijana pia na wasichana wetu wakapate kusimama kamili kwa kazi yako. ni twacokia ngatho ni tondu wa Murata wa Ngai TV, twashukuru kwa sababu ya Murata wa Ngai TV matongoretio ni Ibrahim Mushiri, wakiwa wameongozwa na Ibrahim Mushiri, na aria othe manyitiriire wira uyu ndukae kuhaguka, wote ambao wameajibika wakashikilia kazi hii isianguke isiname, ithenya riothe rirugamitwo twaria kirathimo, nafasi kipengele chochote kile ambacho kimesimamiwa tunanena baraka. Ngai maririkane, Mungu akumbuke no meke maundu mega, na uwatende mema, na ni wega-ini na utugi-ini wa Yesu Kristo mwathani witu tuhana twacokia ngatho, na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu kuomba pia kushukuru. nyita mundu ucio muriganitie guoko mwire Jehova arokurathima, Shika jirani yako mwambie Jehova arokurathima. Amen, amen, amen. Mutige ikare thi. Naweza keti. Tondu rucio no tucererwo toge gucokia ngatho icio. Kesho tunaweza chelewa tukose nafasi ya kushukuru. No kulingana na program, na munyamaze tafadhali. Lakini kulingana na program, ni njui by thaa imwe ni mugakorwo mwirede. Najua by saa 1 tutakuwa tumejiandaa. Tondu ni njui ni murerutaniria muno. Kwa maana tunajua mnajitahidi sana. Kiugo kiria ngumutiga nakio, neno ambalo nitawaachia ni ibuku ria 1 Peter, the book of 1 Peter chapter 5 kwambiriria 6 from verse 6. Maandiko maroiga atiriri, And the Bible say, ni undu ucio ri mwenyihieni mwathikage ni guoko kwa Ngai kuria kwi hinya, nigetha akamutugiria hindi ria njagiriru yakinya, nigetha akamutugiria hindi ria njagiriru yakinya. Uikarite thi uguo ri, ukiwa umeketi hivyo, tambararia guoko gwaku kuorio na iguru, nyoosha mkono wako wa kulia juu, uge thutha wakwa, useme nyuma yangu. Ngai ndeithia hote gukwinyihiria, Ngai ndeithia hote gukwinyihiria, gwathikagire guoko gwaku, njathikagire guoko gwaku kuria kwi hinya, nigetha undugirie, na unyambararie hindi ria njagiriru yakinya, ugai na hinya. Ngai ndaguthaitha uhe gukwinyihiria, uhe gugwathikagira ndi guoko-ini gwaku kuria kwi hinya, nigetha ukandugiria hindi ria njagiriru yakinya. Nithomete githomo kiega, githomo kiu ndugiria ni tondu wakio, na ndikureka kiurire thi, thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio, na Ngai Roho Mutheru. Ugai thutha wakwa na mwanirire riu igai moko thi. Ni undu ucio ri, mwinyihieni mwathikage ni guoko kwa Ngai kuria kwi hinya,
mwathikage nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya nigetha kumutũgĩria nigetha akamũtũgĩria hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya na ndiraigua thauti yanyu. Sijasikia sauti yako. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, kwa ajili ya hiyo mwĩnyihieni, nyenyekeeni, mwathĩkage nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya, ti katika mkono wa Bwana ulio na nguvu, nigetha akamũtũgĩria, ndivyo awainue hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya, nafasi iliyo sawa ikitimia, nigetha akamũtũgĩria, ndio awainue hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya, nafasi iliyo sawa ikiwadia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, angalia jirani yako, ũmwĩre rekereria Jehova maũndũ macio mothe. Mwambie achilia Bwana Mwenyezi Mungu mambo yote. Rekereria Jehova maũndũ maku mothe. Achilia Yehova mambo yako yote. No tige kũnoga, rekereria Jehova maũndũ maku mothe. Mwambie jirani yako achilia Bwana mambo yako yote. Tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda. Kwa sababu hivyo ndivyo Bwana anataka. Laini ya mũgwanja ĩroiga atĩrĩrĩ, nafasi ama mstari wa 7 unasema, na mũmũrekagĩrĩrie maũndũ mothe, na mwachie mambo yote marĩa mũtangĩkagĩra, mambo ambao huwa inawasumbua, tondũ niwe ũrũmbũyanagia na maũndũ manyu, kwa maana ni yeye anatunza, anafuatilia mambo yenu. Tondũ niwe ũrũmbũyanagia na maũndũ manyu, yeye afuatilia na anatunza mambo yenu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ mũraigua ũrĩa ndĩroiga? Hivi mnanielewa? Atĩ nĩ ũrũmbũyanagia na maũndũ manyu. Ni nani anafuatilia mambo yako? Nĩ Ngai. Ni nani? Nĩ Jehova. Ni Yehova. Mwathani arogocwo. Tarũgama na mũndũ ũcio mũnyite guoko. Simama na jirani yako, mshike mkono. Umwĩre atĩrĩrĩ, mũrata wakwa, na umwambie rafiki yangu. Mũnyite guoko gwĩtarĩ kũmũgeithia ũramũgeithia. Mshike mkono kana kwamba unamsalamia. No mũrore ũthiũ. Na umwangalie uso. Umwĩre mũrata wakwa, my friend, gĩthomo gĩkĩ twathoma, masomo tuliyosoma, ndũkareke gĩtuĩke gĩa tũhũ. Usikubali iwe ya bure. Na wona mũndũ wenyitanĩirio ũkamenya ũcio tũtirĩ hamwe. Kiona mtu amejiweka mkono hapa, amejishikanisha, ujue tuko pamoja. Na mũndũ ũtathĩkaga, na yeye huwa hata apendi kuandika. Ona angĩkwatĩ ndangĩathĩka, hata hawezi tii, na hata akifanywa nini hawezi. Gũthĩa mũria kawe mũremi atĩa we. Wewe papa saua mtu mwambie. Ũrangathia nginya kanitha. Mwambie hata kanisani. Ũrangathia nginya kanitha. Unakuwa mang'aa mpaka kanisani. Ũguo na mũciĩ ndwathĩkaga. Kwa hivyo hata nyumbani wewe ni mtukutu. Ũngĩona ũtegwathĩka kanitha na mũciĩ ndwĩkaga atĩa. Kama hutii kanisani, hata nyumbani kuna kasoro. Tamwĩre atĩrĩrĩ na mũgambo mũnene. Mwambie kwa sauti iliyo juu. Ikaraga ũterigĩtwo. Kaa kama mtu ambaye anajihisi. Ikaraga ũterigĩtwo. Jihisi. Mwĩre na hinya, ikaraga ũterigĩtwo. Jihisi. Tondũ guo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Kwa maana neno linasema vile. Ikaragai mũterigĩtwo. Msiwe mkae kama watu ambao wanajihisi. Na mwĩhũgage. Na mme mna waangalifu. Atĩrĩrĩ. Mũcukani thũ yanyu. Shetani adui yenu. Acangaga ta mũrũthi. Azunguka kote kama simba. Ambayo inaguruma. Ũgĩcaragia mũndũ wa gũtambura. Ikitafuta mtu wa kurarua. Mwĩre niĩ ndũkuonwo nĩ Saitani. Mwambie Shetani hata kuona. Ndũgũtamburangwo nĩ njohi. Hautararuliwa na pombe. Ndũgũtamburangwo nĩ ũrĩu. Hautaharibiwa na ulevi. Ndũgũtamburangwo nĩ wagani. Hautararuliwa na uovu. Mwĩre akoromie guoko atiga gũkũnyita na matharau. Mwambie nikamata mkono vizuri, wacha madharau. Mwĩre Saitani nĩ gũcaria aracaria. Shetani anatafuta. Na ithuĩ nĩ tũrahithwo. Sisi tumefichwa. Ithuĩ tũrĩ ahithe. Sisi tumefichwa. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Kwa madhabahu ya Bwana. Ithuĩ tũrĩ aririkane. Sisi tumekumbukwa. Ũnyinyi witũ ndũgũtamburangwo. Udogo wetu hautaharibiwa. Wanake witũ ndũgũtamburangwo. Ujana wetu hautaharibiwa. Ũirĩtu witũ ndũgũtamburangwo. Usichana wetu hautaharibiwa. Gĩthomo gitũ gĩtitamburangwo. Masomo yetu haitaharibiwa. Saitani ona njetha ndekũnyona. Shetani akinitafuta hata nipata. Ona gwetha ndegũkuona mũrata wakwa. Akikutafuta hata kupata marafiki yangu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Hivi mnanielewa? Saitani ni aretha mbeu njithi. Shetani anatafuta watu wachanga. No tondu ni twathomithio. Lakini kwa maana tumefunzwa. Ndetekia tutikuonekana. Twaamini hatutapatikana. Tutikuonekana. Hatutapatikana. Wanake waku ndukuonekana. Ujana wako hautapatikana. Uiretu waku ndukuonekana. Usichana wako hautapatikana. Withe waku ndugutaburagwo. Udogo wako hauwezi haribiwa. Kiheo gyaku gitigotuagwo ni Saitani. Kibaji kipawa chako hakiwezi haribiwa. Tagutha ucio uracunga muri niki we nawe. Hebu gonge kidogo kidogo huyu jirani yako uracunga urugamite. Mwambie unasinzia ukiwa umesimama jamani. Kai urenda nyinyi waku utaburagwo. Wani unatamania udogo wako uharibiwe. Kai urenda wanake waku utaruragwo. Unataka ujana wako uraruliwe. Kai urenda kiheo gyaku gitaruragwo. Kipawa chako unataka kiharibiwe. Kai urenda githomo gyaku gitaruragwo. Masomo yako unataka iraruliwe ruliwe. Ndagika-inĩ na ithaa rĩrĩ. Kwa lisali hili na sekunde hii. Gũtirĩ kĩndũ kĩanyu gĩkũra. Hakuna kitu yako itakayopotea. Meciria manyu matikũra. Mawazo yako haitapotea. Iheo cianyu itikũra. Vipaji havitapotea. Gĩthomo kĩanyu gĩtikũra. Masomo haitapotea. Na gĩtigũtarũragwo nĩ Saitani. Haitaruliliwa na Shetani. Mwanĩrĩre kana mwage kwanĩrĩra. Pase sauti ama unyamaze. Mũrĩarigicĩrie. Wewe umelindwa. Nĩ thakame ya Gatũrũme. Kwa damu ya Yesu. Ũnyinyi wanyu ndũgũtarũragwo. Udogo wako hauwezi haribiwa. Gĩthomo kĩanyu gĩtigũtarũragwo. Masomo haiwezi haribiwa. Wanake wanyu ndũkwanangwo. Ujana wako hauwezi haribiwa. Ũirĩtu wanyu ndũkwanangwo. Ujana hautaharibiwa. Nĩtũraũhitha. Tunakuficha. Thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Kwa damu takatifu ya Yesu. Mũtigũkua inyuĩ. Hamtafa. Premature death. Hamtafa vifo vya mapema. Nĩtwamiugĩrĩria. Tunaikemea. Na nĩtwamĩrega. Tunaikataa. Mũtigũkuĩra mathukuru. Hautakufa kwa Ona masomo. mũtigũkuĩra makoleji. Hata kwenye Ona colleges. mĩciĩ-inĩ mũtigũkua. Hata kwenye majumbani. Ũnyinyi wanyu ndũgũtambũrangwo. Kwa udogo wako hautaharibiwa. Wanake wanyu ndũkũnũhwo. Ujana hautaharibiwa. Iheo cianyu itikũnũhwo. Vipaji vipawi vitaharibiwa. Saitani ona gwetha. Shetani akikutafuta. Agakora wĩrũ irigo-inĩ. Atapata ukuta. Rwa thakame ya Gatũrũme. Kwa damu ya Yesu. Rwa thakame ĩrĩa Kwa ĩ damu hinya. ya Yesu iliyo nguvu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesũ. jina la Yesu. Atata wanyu. Hata your Ona mageria gũkũnũha. hata wakijaribu kutenda baya Ndũkũnũhĩka. hauwezi Ona onekana. mama wanyu. Hata your Ona uncle mageria gũkũnũha. hata wajaribu Matarũrange kĩrĩa wĩ nakĩo. waharibu wararuwe ulicho nacho Matiĩhota. hawataweza. Tondũ mũrigicĩrie. Umelindwa Nĩ thakame ya Jesũ na Kristo. damu ya Yesu. Na iheo cianyu. Na vipaji Nĩcio vyenu igũikarĩra itĩ. vitakalia Bũrũri-inĩ nafasi wa ya Kenya. uongozi katika nchi yetu. Amũkĩrai ũtongoria. Pokea uongozi. Amũkĩrai Pokea ũtongoria. uongozi. Na mwĩharĩrie. Na mjiandae Gũtungata Ngai. kumtumikia Na Bwana. gũtongoria bũrũri. Kuongoza nchi Ũrĩa ahonoku. tukiwa Na tumeokoka. mwendete Ngai. Na kama mnampenda Bwana. Ĩro ũcio mũriganĩtie ni Saitani ndekũnyona rĩu. Ambia jirani yako Shetani hata nipata Mwĩre tena. Saitani ndekũnyona rĩu. The devil will not see me Tondũ nĩndekĩrĩrwo rũirigo because I have the protection rwa mwaki wa Roho Mũtheru. of the wall of the Nĩndekĩrĩrwo fire. rũirigo I have rwa niko na thakame ya ulinzi Jesũ Kristo. wa damu ya Yesu Kristo. Arogi a itũũra. Washawi wa vijiji, Arĩa matendaga ũgĩthoma. wale ambao hawapendi Kĩrĩa ukisoma, mendaga gũtarũranga gĩaku. kile wanataka kuharibu chako, Matikũhota gũtarũranga. hawatakupata, Matikũhota gũtarũranga. hawatafanikiwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesũ. jina la Yesu, Kĩoneki gĩaku nĩ kĩnene. maono yako ni Na kubwa kĩrĩa kĩhingagĩrĩria. na kile Mahoya kinazuilia maku. maombi yako Ndatuaga ndaimono. inaondoa ukuta wa Ciothe cia mapepo rĩera-inĩ. ya anga. Tondũ ndĩna hinya. Kama niko na Na nguvu wathani ũrĩa hetwo nĩ na Ngai. mamlaka niliyopewa na Ũguo Bwana, iheo cianyu vipaji vyenu nĩikũmũkinyia. vitawafikisha. Kinyũkia hau mbere. Wewe chukua Uge hatua ya kĩheo imani. gĩakwa nĩgĩkũnginyia. Kipaji yangu Kĩheo itanifikisha, gĩakwa nĩgĩkũnginyia. kipaji changu Ũrĩa itanifikisha. ũraigua nĩanĩrĩre. Yule ambaye anasikia Kĩheo paza sauti, gĩakwa nĩgĩkũnginyia. kipawa changu kitanifikisha, Gĩthomo gĩakwa nĩgĩkũnginyia. masomo itanifikisha, Kiugo kĩa Ngai wakwa nĩgĩkũnginyia. neno la Mungu wangu Na kĩrĩa litanifikisha, Saitani ũhingagĩrĩria. na kile shetani nazuilia Ndũngĩhota kũhingĩrĩria. hautaweza. Kĩrĩa wendaga gũtambũranga. Kile unataka kurarua Ũnyinyi-inĩ wakwa. udogo wangu Ndũkũhota gũtambũranga. hautafaulu. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Pigia Bwana Yesu makofi.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mwathani arogoso. Hallelujah. Ikaragai muteri mwe watu ambao wanajihisi, wanajijua. Taheherera mundu ucio matu-ini mwe ni wega kwimenya. Ambia jirani yako ni vizuri kujielewa, kujijua. Wira wimenye we. Ni vizuri kujijua, kujielewa. Tigana na maundu ma family wimenye. Wacha na mambo ya jamii, jijue mwenyewe. Tigana na maundu ma kirindi wimenye. Wacha na mambo ya umati, jijue, jifahamu. Weta ukuo. Jielewe. Tiga kugora leo tondu uceraga na arefi. Wacha kulewa kwa sababu unatembea na walevi. Tiga kugoyo waganaga tondu uracera na andu aganu. Wacha kusema unafanya mabaya kwa sababu umezungukwa na waovu. Wimenye. Jijue. Jifahamu. Uga niguimenya. Sema nitajijua. Na nidemenya. Nimejijua. Na gutura ndiui. Na nitaishi kujijua, kujifahamu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. La Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Ambararia moko manyu na igũrũ. Inua mikono juu. Tungata ũyũ nĩ waku Ngai. Huduma hii ni yako Bwana. Wĩgocithie na anake. Jitwalie utukufu kwa wajana hawa. Wĩgocithie na airĩtu aya. Jitwalie utukufu kwa wasichana hawa. Wĩgocithie na ciana ici. Jitwalie utukufu kwa watoto wadogo. Cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Wa vijana pia na wasichana. Wĩgocithie na ndungata ciaku. Jitwalie utukufu na watumishi wako. O nao ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Hata wao na waficha kwa mikono yako. Ndukareke wĩra ũrĩa marutĩte ũtuĩke wa tũhũ. Kubali kazi waliotekeleza iwe bure. Nĩngũgũtĩĩa Ngai. Na kuheshimu Bwana. Nĩ tondũ wahunjia ya gũikaria ciana iria mararehire. Kwa sababu ya ubiri hapa hawa kukaa na kulinda watoto walioleta. Na kurangira githomo kiria maraona. Na kulinda masomo na kuwajibika. Ni wega Ngai. Asante Bwana. Ni tondu wa ndungata ici gwĩtĩkĩra kũrĩha thogora. Kwa sababu ya watumishi hawa kukubali kulipa gharama. Marathime Mwathani. Wabariki. Nimekuona ciana ici igĩkinyũkia. Wataona wana watoto hawa wakisonga hatua nyingine. Nimekuona ciana ici igĩtherema. Wataona wakinawiri wakiendelea. Gũkirĩrĩria kwao mũthenya wa ũmũthĩ. Kutulia, kuvumilia kwao siku ya leo. Na nena baraka. Maitho mao nĩmekwĩonera. Macho yao yaone mambo makubwa. Ũrĩa wĩra ũrĩa maruta thikũ icio ithatũ ũgũikara. Kazi ambao wametekeleza siku 3 vile itakaa. Uyo ti wĩra wa tũhũ. Hii si kazi hivyo bure. Uyo ti wĩra wa tũhũ. Hii si kazi ya bure. No kuma kũndũ mangĩthire. Kulikuwa na mahali wangeenda. Ni kuma kũndũ mangĩthire. Walikuwa na program ya mambo yao. No Ngai makirĩrĩria tu. Lakini wakavumilia. Nĩ tondũ wa kũrangĩra iheo. Kwa sababu ya kulinda vipaji vipawa. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũrangĩra iheo. Asante kwa sababu ya kulinda vipaji vipawa. Marangĩrire iheo ciao, cia ciana ciao. Waliolinda vipaji vya watoto wao. Na macirangĩra ciana irĩ muoyo. Na wakalinda wana watoto wakiwa uhai. Iheo ici kũruta wĩra marĩ muoyo. Vipaji vitatekeleza, vitajibika wakiwa hai pia. Na no marĩkũgoca Ngai. Na watakutwalia utukufu, watakusifu. No marĩkwambararia mũrĩithi ũrĩ. Watakuinua mlinzi mwema. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Na nĩtandungata na ngombo ya wĩra waku. Nami kama mtumishi na mtumishi mfanyakazi mwajibikaji wako. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Madhabahu haya ipo mikononi mwako. Nĩ thengio nĩ gũtũrehera ciana. Asante kutuletea wachanga hawa. Ndacitigithũkania na mbara ciothe. Na waachanisha na vita vyovyote vile. Ndamatigithũkania na ũru wothe. Na waachanisha na uovu wote ule. Na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria nĩ ndamakararia. Na maroho yoyote ya kujilipishia kizazi ninaikanya. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Ndetĩkia wĩ Ngai. Ninaamini wewe ni Bwana. Ndetĩkia wĩ Ngai. Naamini wewe ni Bwana. Reke maciaro ma wĩra ũyũ monekane. Wacha mazao ya kazi hii ionekane. Nĩ tondũ wĩ hinya Ngai. Kwa sababu uko na nguvu. Tutikũruta wĩra wa tũhũ. Hatutatekeleza kuwajibika kufanya kazi bure. Mbegu igũtuĩka ndutu. Hatutapanda mbegu ambazo haziwezi zaa chochote kile. Na tutikũhanda iria ituĩkaga makũgi. Na hatutazaa vile ambavyo huzaa matunda ambayo haiwezi kulika. Ici nĩ igũciarana. Hii itapata mavuno na itazaana. Mazao ikaongezeke. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. La Mwana. Na Ngai Roho na Roho Mtakatifu. Na ithuothe tuge. Sote tuseme. Amen. Mutikiuge amen na hinya. Sote tuseme amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
nigo kinyia hau mimi nitafikisha hapo na njuge ni ndimwendete niseme na wapenda na rucio twi hamwe kiroko kesho tuko pamoja na nyie mapema asubuhi uguo mwiharirie tene kwa hivyo mjiandae mapema nigetha muke turikiririe hau ha ndivyo tuje tutamatishe tumalizie pamoja gucokeria Pastor Lucy tamrejeshea Pastor Lucy tondu niwe ugituhete giikaro kwa sababu ni yeye ametukaribisha mahala hapa tuigue na kiuria gutwira ndivyo tusikize na tusikie vile atatuambia tondu nie ndakinyia hau kwa sababu mimi ni hapo ni ndimwendete na wapenda sana na wendo wa Mwathani na upendo wa Mwokozi Yesu na muturie Ngai muweze kudumisha na kukaa kwa Yesu na kiria saitani aretha thiini wanyu ndegukio kile shetani aliwinda alitafuta ndani mwako hata waikipata thiini wa ritwa ria Yesu katika jina la Yesu na iheo cianyu ni ikuriruka na vipaji vipawa vitaweza kuinuka kuenea tondu iheanirwo iguru kwa sababu zimeachiliwa kutoka iguru nilio riguciethera mbingu itaitafutia njia thiini wa ritwa ria Yesu katika jina la Yesu. Ngai amurathime. Mungu abariki. Amen. God bless you. Onawe Ngai akurathime kei turathime Archbishop iturugame itumurathime Archbishop John Githire Jehova arokurathima na akumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Amen. Tumwambie pia sisi tunampenda. Hasiki. We love you so much, man. Mwambieni tena. Nitukwendete. Mwira ihau haki. Na sheng. You know what, Buka? We love you so much, man. Hey, nakulombo tu. Sawa, asanteni. Hata mimi nimefurahi kuwa na nyinyi hizo siku zote. Nafurahia vile tumecooperate mzuri. Ingawa tumechunana kidogo, lakini tumebadilika, si ndio? Si sahi tuko marafiki. Mungu awabariki. Tukimalizia wale wako karibu, karibuni sana Theophilus Church Jathaini. Muwe mkishiriki na sisi, mufunze wale wengine. Wangapi wako karibu na Theophilus Church Jathaini? Mikono juu tafadhali. Inueni mikono mzuri. Karibuni sana. Church yetu Sunday inaanzaga 6. Tunakuanga na youth service every Sunday from 8 up to 9. Youth service. Karibuni sana. Tunawapenda. Haya. Takaribisa Karanja. Muibe kidogo ndio tuende tukarale. Ati? Muiba sana. Ibeni sana. Ili siku ya mwisho bwana. Haleluya. Ati mnasema tuimbe sana? Mko tayari kuimba sana? Situkaribie mbele basi, tufanye vile tunafanya, viti ziondoke, tupe nafasi. Tukusanye viti pamoja. Tutengeneze uwanja mzuri hapa katikati. Na wale wanatoka nje muharakishe mrudi hapa ili tuweze kumsifu Bwana kwa pamoja. Haleluya. Tujipange haraka haraka. Nao wacheza vyombo hapa mfanye mambo. Na kama huko wewe unajua ni mwimbaji, karibia hapa mbele. Kama unajiamini kwa kigosho, karibia hapa mbele. Microphone tuko na nyingi. Tunataka pia hizo vipawa vyenyu vitumike kama vijana. Karibieni hapa. Naona kuna kijana mwimbaji hapa, akuje hapa. Huyo mwenye alikuwa anatuongoza kigosho hapa akuje hapa. Na mwingine pia mwenye
anajiamini kwa kigosho akaribia hapa. Hata kama una microphone unapiga makofi na kuruka na kushangilia Yesu. Haleluya. Haya, tuko tayari kusifu Bwana. Wanayudhi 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 wapi makofi mazuri ya Bishop. Alituahidi nyama jana, tumekula hatujakula. Kidogo. Akatuahidi chapo mingi, tumekula hatujakula. Mukaomba kasoda, mulikunywa. Wapi makofi mazuri kwake? Tumwambie thank you daddy. Thank you daddy. Thank you daddy. Thank you daddy. We love you mwa. We love you mwa. We love you mwa. We love you mwa. God bless you. Hallelujah. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu. Rukia Yesu roka. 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 Hallelujah. Muthenya wa mothe yodo atiwaga yura wanokiria aketuta kuri thitho etare gikitherio igakero akagituika kimuri nianduireire mwathani nianduireire tugete mbere yake na ndimukuririe akosaga rĩtwa rĩake tondũ nianduireire mwathani nianduireire Bisafu mwega nena, kainya wake kainena, ikikoga na hujega nena, kainya wake kainena, kainya wake kainena, kainya wake nena, kainya wake kainena, na wendo kona iso kasi ya kunena, kainya wake kainena.
siku zote. Nimeokoka na furahi. Ameniweka huru kweli. Naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi. Na dhambi zangu zimetosha. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi. Na dhambi zangu zimetosha. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi. Na dhambi zangu zimetosha. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimewekoma kuwekahi. Nimekega ya mono. Nimasiako sya usiku. Naliote kumuingi. Udikago magegania. Nandodea gianake. Terienia gogotokia. Ananena. Wekaye maida mode. Ugonego niejoe. Perido wako murudu. Noenie jenerere. Nakonege nabarano. Naigaga naigaru. Nakonege jeterere. Naturume kakai.
Atũriganĩra tũtwarĩte Tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka Na matirĩ matĩria tũtĩ Mbaũ ya Ngai ndĩũmaga Mbaũ ya Ngai ndĩũmaga Mbaũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo Mbaũ ya Ngai ndĩũragĩrwo Mbaũ ya Ngai ndĩũmaga Mbaũ ya Ngai ndĩũmaga Mbaũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo Mbaũ ya Ngai ndĩũragĩrwo Wambisa mwekwa
shangwe kwa Yesu. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Wapi shangwe kwa Yesu. Cheza kwa Yesu. Cheza kwa Yesu. Haya, twende. Twende wewe. Twende wewe. Twende wewe. Twende wewe. Twende wewe. Haya, twende wewe. Twende wewe. Wapiga singa Yesu. Twende. Ewarira mwanake orede no. Ewarira mwanake orede no. Kalera igoro. Yosaro boy dekara wikyo. Igoro. Yosaro boy dekara wikyo. Kanitha wa mbere
Karibia hapa mbele. Wenye wanaweza kuongoza nyimbo za reggae tukuje hapa mbele. Twende hapa mbele kidogo kidogo. Yeye hapa pole pole mbele hiyo. Twende hizo. Mwaka hana leaga Rotwale na mwana Samueli gakuwa Nathutha wa mwaka Ore Samueli athiaga gĩkũraga kĩrona kĩgĩa Daki
thĩno matukũ-inĩ mũthema muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩno wega ndatugĩte ndĩcionaga cemanĩte kũrĩ we wega ndatugĩte ndĩcionaga cemanĩte kũrĩ we gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ nĩwe witũ gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ nĩwe witũ Jesũ nĩwe witũ rĩakwa Jesũ nĩwe witũ Jesũ nĩwe witũ rĩakwa Jesũ nĩwe witũ rĩakwa nĩwe witũ mwathani It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me. It shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me. It shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me. It shall be permanent. Haya tuseme pamoja pamoja pamoja. It shall be permanent. What the Lord has done for me. It shall be permanent. Sema, it shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Oh, permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. For the Lord has done for me, it shall be permanent. Oh Lord, my God, how excellent, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Lord, my God, how excellent is your name. Wahambanati, oh Wahambanati, oh Wahambanati, Siabonga, Wahambanati, oh Wahambanati, oh Wahambanati, Siabonga, Wahambanati, oh
nimegwate mama nyitete maberaga toigere inyambo iria moinagĩra Ngai wanyu rĩrĩa mwarore mũtũkenie hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate mama nyitĩte maberaga toigere inyambo iria moinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarore mũtũkenie Ngai mũtawe Ngai witũ mũtiũĩna Ngai mũtawe ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩigongona rĩrĩ muoyo wahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtawe Ngai witũ mũtiũĩna Ngai mũtawe ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩigongona rĩrĩ muoyo wahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Wimode, igoro wamode Sia canta kwa kipigana Wimone nena Amerika Wimode igoro wamode Hede mweri Erijatire mutumia Wari wadiwa ena maithori Enda gũtaũa ndĩ mũndũ ũmwe Wakombeire mũthuri wethire Ũitarĩ kĩndũ angĩamũheire Ahote kũrĩa athire Angĩoĩ tondũ ciana ciake itiarĩ wĩra Nake mũthuri wake nĩakuĩte Elisha Elisha Ciagĩrĩrĩra Elisha Nake Elisha gĩta mwathani Jehova akĩmũrĩrĩra athire Elisha Elisha Ciagĩrĩrĩra Elisha Nake Elisha gĩta mwathani Jehova akĩmũrĩrĩra athire Elisha akĩonia mũtumia ũcio nĩkĩona kĩrĩa thire mũtumia kĩgana tũguta tũnini tũrĩ thire Elisha akĩmwĩra thitũra-inĩ woe ndigithũ ciothe ciothe ĩkĩra tũguta tũu ciothe ũthiũrĩre gĩko rĩrĩ thire Elisha Elisha akĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova akĩmũrĩrĩra athire Inandĩkaria matu-inĩ na tũrĩ mĩthuguriti Teketike guoko mũhuko na rekana ndĩndĩte titu Inandĩkaria matu-inĩ na ndũkĩ ndĩthitĩtu Teketike guoko mũhuko na rekana ndĩndĩte titu Tondũ ngoiga kũrĩrio thĩ ingĩakora ndĩkĩrũgama na mũtharaba-inĩ nĩ anene arĩngĩ eambĩraga igũrũ ya matimĩthitio gũthiĩ igũrũ heana mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ na mwanarwo na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo nĩ bata na thakame mũrateo nĩyo bia
Yesu nawe na metoke ari Yesu thakame andi mataga na thakame murate uri ofia Maria na Yusufu na Maria sialia kawaida era duwe ni dugata magate korogoleka matera naga kagithe tikahe karia gamuri wa mau koro Yesu dai umirie amenya koria siaitwo ni Maria na Yusufu na Maria sialia kawaida era duwe ni dugata magate korogoleka makera naga kagithe tikahe karia gamuri wa mau atete totara yade kweumia amena nasiakai ena dede kwenda mundu agukwakorona iye totara yade kweumia ninge kwehinya ena dede kwenda mundu agukwakorona iye
kwĩharĩria o ũcio mũthinĩkanie o ũcio thecetwo ngoro nĩmĩario mũru ya andũ wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩinĩ tiga gweterera opinioni arata kana andũ anyu tũtũragie nĩ kwĩyũmia hamwe na tha cia Ngai na thĩinĩ kwenda mũndũ agũkua ngoro na ihenya tũtũragie nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhinya na thĩinĩ kwenda mũndũ agũkua ngoro na ihenya wapsera makofi mazuri kwa Yesu. Hallelujah. Hey. Imekuwa ni ya baraka na tunashukuru Mungu. Sisi tuko pamoja sasa. Bishop alikuwa ametupea nyimbo 2 na pastor, nyinyi mkasema nyimbo 6 tukaimba 10. I think tuko sawa baka hapo, si ndio? Tunahitajika mnataka tuimbe nini? Nyimbo gani? Kigosho 7 kama gani? Ngoja kama gani? Sasa mnasema tu tuimbe kigosho muimbe 7 hamuna wimbo. Wasema wanataka kwanza na gani? Hata ya kero. Bora hizi leo. Haya wakuja hapa wenye wanajua kuzienda hizo na watuongoze kidogo. Wakuja hapa mbele wanaotuongoza kwa hizo. Praise teams, karibuni hapa mbele. Twende. Twende. Twende pole pole hivyo. Twende. Tuendelee wana piano hapo. Makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini, upande upande, upande upande, upande upande, upande upande. Fika hapa kiuno, twende hivyo, shika hapa, twende, twende, twende. Yumamba, Yesu yumamba, yumamba, Yesu yumamba, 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 Yesu yumamba, yeye aliye juu yumamba. Sema ke yumamba, Yesu yumamba, yumamba, Yesu yumamba, yumamba, Yesu yumamba, yeye aliye juu yumamba. Kimbilio, Yesu kimbilio, kimbilio, Yesu kimbilio, kimbilio, Yesu kimbilio, yeye aliye juu kimbilio, kimbilio, Yesu kimbilio, twende, kimbilio, Yesu kimbilio, kimbilio, Yesu kimbilio, yeye aliye juu kimbilio. Atupenda Yesu, atupenda, atupenda Yesu, atupenda, atupenda Yesu, atupenda, yeye aliye juu atupenda. Wa miujiza Yesu, wa miujiza, wa miujiza Yesu, wa miujiza, wa miujiza Yesu, wa miujiza, yeye aliye juu. Eboyo Yesu, eboyo, eboyo Yesu, eboyo, eboyo, eboyo
Katira katenda, Masai kayetu.
tukiwa na wingi wa shukurani kwa wema wako na matendo yako makuu. Hakika Bwana umeandamana pamoja nasi. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Ni asante kwa usiku huu Bwana, ambapo imekuwa ndio siku yetu ya mwisho Bwana ya kongamano hili. Tunakushukuru kwa vile umekuwa nasi kutoka wakati tulianza hata usiku huu Bwana tunapoenda kulala. Tunaomba utupe usingizi wa baraka, usingizi wa ushindi. Utulinde na Bwana utuokoe. Hatima zetu Bwana uzifiche kwako, na Bwana ukawache tuzione Bwana, na tukazikulia matunda, kwa sababu zitakuwa zinakuwa kufaa. Jina lako liinuliwe na jina lako litukuzwe. Yote Bwana tumetenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Pokea sifa za mioyo yetu. Nasi Bwana utubariki na ututende mema. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, kuamini na kushukuru. Sote tuseme amen, amen, amen. Salimia watu wawili watatu wa wish good night. Watu wawili watatu wa wish good night. Na tunaambiwa kwamba maji yako tayari pale nyuma. Ile kazi tulifanya jana